El niño encendió un fuego pequeño en el césped y en un instante el incendio se extendió por el jardín. No lo hizo ilegalmente, sino para eliminar plumas de sauce, flocos de sauce y sauce blanco. Son muy esponjosas, con un soplo vuelan por todas partes, como nieve de invierno. Contienen mucha grasa, al tocar llama, se queman al instante, y el fuego es difícil de controlar, causando grandes pérdidas. Por eso, está prohibido encenderlas sin permiso gubernamental. Además, dañan gravemente el sistema respiratorio humano, por lo que el Estado gasta mucho dinero anual para resolverlo.